extrême point d'interrogation inversé des maisons contre le ronflement. Le ronflement se produit lorsque les structures de la gorge, détendues par le sommeil, commencent à vibrer et produisent un son. Il est souvent considéré comme un désordre du sommeil. Un ronflement important peut avoir de graves conséquences sur la santé. Si vous souffrez de ce problème point d'interrogation inversé vous avez sans doute essayé des médicaments, mais sans résultat concluant. Nous allons ici vous aider à vous en débarrasser grâce à des méthodes naturelles. La menthe réduit le gonflement des tissus de la gorge et du nez, facilitant la respiration. Versez 2 ou 3 gouttes d'huile essentielle de menthe dans une tasse d'eau et faites des gargarismes avant de vous coucher. En aucun cas ne buvez cette eau. Répétez cette opération chaque soir jusqu'à ce que la situation s'améliore. L'huile d'olive détend les tissus qui entourent les voies respiratoires, réduisant le gonflement et serrant ainsi un passage permettant à l'air d'entrer. Il vous suffit de boire une demi-cuillère point d'interrogation inversé à café de miel accompagné de quelques gouttes d'huile d'olive avant de vous coucher. Cette pisse est un excellent moyen d'expulser le mucus, donc de résoudre les problèmes point d'interrogation inversés mais respiratoires. Remplissez un bol d'eau chaude et ajoutez-y une demi-cuillère point d'interrogation inversé à café de cardamome. Buvez cette préparation 30 minutes avant de vous coucher tous les jours jusqu'à ce que vous ayez négation logique qui est de ronfler. Grâce à ses puissantes propriétés antiseptiques et antibiotiques, le curcuma guérit les inflammations, aidant ainsi à réduire le ronflement. Versez 2 cuillères point d'interrogation inversé à café de curcuma dans un verre de lait chaud et buvez-le chaque soir avant de vous coucher. L'ortie. Si vous ne ronflez qu'à une certaine période de l'année, vos problèmes point d'interrogation inversés mais sont causés par des allergies. Ce type de ronflement temporaire peut, négation logique très grâce à l'ortie, laquelle combat les inflammations. Versez une cuillère point d'interrogation inversé à café d'ortie SCHE dans 250 ml d'eau bouillante. Au bout de 5 minutes, goûtez et buvez ce TH avant de vous coucher. En période d'allergie, vous pouvez boire ce TH 2 ou 3 fois par jour. L'ail. L'ail est un excellent moyen de combattre les infections du cyste point d'interrogation inversé mais respiratoire. Si vos sinus sont la cause de votre ronflement, l'ail vous sera donc d'une grande aide. Dans ce cas, mâchez 1 ou 2 gousses d'ail et buvez un verre d'eau avant de vous coucher. Le miel réduit le gonflement de la gorge et prévient donc les vibrations. Versez une cuillère point d'interrogation inversé à café de miel dans un verre d'eau chaude et buvez-le avant de vous coucher. TH à la camomille relaxe les zones de la gorge où le ronflement se produit. Buvez-en une tasse chaque soir avant de vous coucher. Les facteurs qui peuvent provoquer le ronflement. L'obésité. Les personnes en surpoids et qui ont donc un point d'interrogation inversé de tissu au niveau de la gorge, sont plus sujettes au ronflement. Dormir sur le dos car votre langue bloque le passage de l'air. Il est recommandé de dormir sur le CT. L'alcool. Évitez de boire de grandes quantités d'alcool 2 heures au moins avant de vous coucher. Fumer. La cigarette irrite les membranes des muqueuses de votre nez et de votre gorge, provoquant un gonflement et, par voie de conséquence, un ronflement.